Abi. Nereye geldik biz ya? Atlama oğlum, bekle 2 dakika. Gel. Koy. Ne yapıyorsunuz orada? Bunlar ne böyle? Bunlar senin anacığım. Biz oğlunun arkadaşlarıyız. Tanır mıydınız oğlumu? Yok, şahsen değil ama bütün şehitler kardeştir anacığım. Biz de senin evladınız. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel. Adam beni hasta ediyor ya. Oda da biraz küçükmüş ya. Evet, aynı yatakta yatacağız mecburen. Ya kusura bakma, ben de seni rahatsız ettim. Yok canım, olur mu? Of, şuraya bak, ellerim titriyor. De biraz ağır olmadı mı ya? Ne yapayım? Nefret ediyorum böyle davrandıklarında. Ama yani onların da hayatları çok zor. Kimin kolay ki? Ayrıca kimse onları zorla silah altına almadı. Onlar bu iş için gönüllü oldular. Ya bilmiyorum. Benim de kafam çok karışık. Ben bir duş alabilir miyim? Su akıyorsa alırsın. Baksana, sen niye buraya geldin? Tayinin falan mı çıktı? Yok. Gönüllü geldim. Aa, niye? Buradaki insanların bana ihtiyacı olduğunu hissettim. Bir de hayatım çok sıkıcıydı. Maceraya atıldın yani. Hayır aslında. Kalbimin sesini dinledim diyelim. Doğru söylediğini nereden biliyorsun? Bilmiyorum. Öyle olduğuna inanmak istiyorum. İyi, hadi çık da konuşuruz. Anacığım zahmet etmeseydin ya. Oğlumun arkadaşları gelmiş. Zahmet olur mu? Nasıl şehit oldu söylemediler. Bir şeyler dediler ama anlamadım hiç. Elbap'taydı. Uzaktan içi bomba dolu kamyonun geldiğini gördü. Kamyon bütün karakolu havaya uçuracaktı. Halil anladı. Silahını kaptığı gibi siperden fırladı. İçinden dedi ki, arkadaşlarım ölmesin. Kimseye bir şey olmasın dedi. Şarjörü boşalttı kamyonun üstüne. Boşalttı kamyonun üstüne. Kamyondaki şoför panikledi. Karakola girmeden patlattı bombayı. Kimseye bir şey olmadı. Halil şehit oldu. Ben orada değildim ama 27 kere dinledim bu hikayeyi. 27 farklı adamdan dinledim. Öldüğünde yüzündeki tebessüme kadar biliyorum anacığım oğlunun hikayesini. Darısı bizim başımıza inşallah. Amin. Bütün şehitler kardeştir anacığım. Biz de senin evladınız. Seni de üzdüysek affet anacığım. Hadi biz artık müsaade isteyelim.
Sağlıcakla kal anacığım. Oğlum bunları alın. Biri görür devlet şehit analarına bakmıyor der. Bizim maaşımız var, bize yetiyor. Bir ihtiyacı olana verin yavrum. Kalsaydı anacığım. Oğlumun ruhu incilmesin. Şimdi bize kızıyordur. Maaşını alıyoruz. Ulan biz ne güzel bir milletiz be. Böyle analar oldukça var ya, biz onların sülalesini... Neyse, hakkını helal et anacığım. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun ya. Abi, şimdi bunları ne yapacağız? Gel gel. Bunların nasibiymiş. Çaylak. Sana bir sır vereyim mi lan? Ver abi. Ulan bu kardeşin daha maaşının tek kuruşuna dokunmamıştır. Hepsi şehit ailelerine gitti Allah'a bir şükür. Nerede bir şehit ailesi var bulacağız. Onlara bakmak bizim boynumuzun borcu. Bu ülke onların dualarıyla ayakta. Başka bir şeyle değil. Ya abi, ben bütün maaşı anama gönderiyorum ya. Tamam oğlum. Sen de öyle yapmak zorunda değilsin. Abi, ben de sana bir sır vereyim mi be? Söyle. Böyle dışarıdan psikopat, manyak, deli filansın ama... içeriden yufka bir yüreğim var be. Lan bir yürü git be. Abi bir sarılayım mı be? Sarıl lan. Efendim? Merhaba Çolak. Büyük Bey seninle görüşmek istiyor. Şahsen aradığına göre gerçekten acil olmalı. Hayır, neden durduğunu merak ediyor. Alışveriş merkezi ve sonrasında başka işler de olacaktı. Bazı küçük yeşil sinekler üzerimize yapıştı. Küçükler ama yine de midemi bulandırdılar. Siz şimdi neredesiniz? Muhteşem İstanbul'da. En sevdiğim yer. Büyük Bey önümüzdeki hafta bir adam gönderecek sana. Büyük mü? Çok büyük iş. Türk devletine vermek istediğimiz ufak bir mesaj var. Güzel. Benim de ihtiyaçlarım var. Göndereceğimiz adamla konuşursun. Anlaştık. Anlaştık. Bu gece güzel uyuyun. Yarın sıkı eğitim var. Ciğerimizi sökün komutanım. Böyle ateş çemberlerinin içinden atlat bizi. Yok ya. Klinik vaka bu. Biraz adrenalin eksikliğimiz var bizim. Adrenalin. Biz ne dedik? Allah Allah.
İyiyim canım ya. Ne yapayım ben de Dubai'deyim. Bir iş toplantısı için geldik. Sen neler yapıyorsun? Hadi ya. Ben ne yapayım? Seni düşünüyorum. Seni özlüyorum. 6 ay. 6 ay oldu mu ya? Zaman ne çabuk geçiyor değil mi? Ya benim de işlerim çok yoğun. Ya Gülüm, o yüzden arayamıyorum ben de seni. Yoksa ya sen anlat bakalım, sen neler yapıyorsun? Neler yaptın? Hı? Nişanlandın. Oo, çok sert. Üf, canım ya ben şeye giriyorum, tünele giriyorum. Dubai'de her yer tünel dolu, sıcak diye sanırım bu kadar çok tünel yapmışlar. Burcu. Ya oğlum kız nişanlıyım diyor. Niye uzatıyorsun hala? Sen var ya, kadınların iç dünyasından zerre anlamıyorsun. Ya bırak. Bana nişanlıyım dedi ya, nişanlı falan değil. Beni deniyor. İşte bak şu çocuk. Bekleyelim değil mi? Erdem Yarbay'ım uyumayın dedi. Eğer uyursak Emre itaatsizlik olur. Eyvallah. Sabahçıyız o zaman. Ayça ne yapıyor acaba ya? Ayça kim ya? İyi canım ya, ben de Cenevre'deyim. Bankanın bir toplantısı var, onun için geldim. Evet, bankacıyım ben. Hadi ya. Hani biz seninle ilk tanıştığımızda ben bahçe bakım işleriyle uğraşıyordum ya. Heh. Ondan sonra bankacılık sektörüne atıldım. Sonra bizimkiler aradılar. Koş yetiş, banka batıyor, gel kurtar. Aa, suratıma kapattı. Sabah sabah kimle konuşuyorsun ya? Bık sabaha kadar konuştun. Bak şimdi biz bu kızla tanıştık, tamam mı? Ben kıza bahçe bakım işleri yapıyorum demiştim. Şimdi de bankacıyım deyince yüzüme kapattı. La havle ve la kuvvete. Adamımız çıktı. Dur, bekle. Bekle. Şimdi. On 13. 14. Gel devam. Yat peki. Bir. 2. 3. Komutanım, ben sizi bir film artistine benzetiyorum. Tıpkısının aynısınız vallahi. İnşallah düzgün biridir aşık. Yakma kendini durup dururken şimdi. Düzgün adam, düzgün. Ama adı neydi ya? Yerli mi yabancı mı? Yabancı. Kaç kelime? Ya dur oğlum, kafamı karıştırma. Neydi adı ya? Heh, hatırladım. Brad Pitt. Hadi yırttın. Ya bırak elin gavurunu. Komutanın benzemez ona. Hem askerliğini de yapmamıştır. Aynen öyle. Anca filmlerde tank tüfek peşinde. İşi gücü dümen komutanım ya. Brad Pitt'i bile gömdünüz de helal olsun size. Devam. Komutanım bence aynı Ekrem Bora'nın gençliği. Hadi kalk. Devam. Komutanım. Dikkat! Kolay gelsin. Sağ ol. Yeni tim komutan yardımcın Zafer Yaman. Üsteğmen Zafer Yaman. Hoş geldin. Sağ ol. Hemen üzerini değiştir, katıl bize. Emredersiniz komutanım.
Yusuf ben. Sen misin? Bu kadar küçük birini beklemiyordum. Ne istiyorsun? Bu kız kim? Gazeteci, bağımsız. Niye buluştuk şimdi bunlar? Ne bileyim ben. Çolak'la görüşmek, onunla röportaj yapmak. Onun istemediği hiçbir şey yazmayacağım, merak etmesin. Çolak kimseye konuşmaz. Bana konuşabilir ve bana güvenebilir. Ben kimsenin adına gelmedim buraya. Sorarım ama kabul edeceğini sanmıyorum. Lütfen ona ısrarcı olduğumu söyle. Gel. Ay çok heyecanlı. İlk defa bir köy düğünü göreceğim. Ama sen gelmiyorsun canım. Aa. Neden? İşte. Burada kalacaksın. Bence de. İyi fikir. Ay, ne yapacağım bütün gece burada? Sen kaşındın. Tamam. Neyse ki internet var. Boş masanız var mı? Şu ikisi boş. Şu ikisi. Evet, evet. Ne zaman götürebiliriz hastayı? Kendini toplaması için 1-2 güne daha ihtiyacı var. Sonra sizindir. Geçmiş olsun. Duydun değil mi? Artık bizimsin. Seninle daha uzun uzun sohbet edeceğiz. Böyle bir şey yok ya. Adam. Her yerim ağrıyor, her yerim. Üsteğmenim de biyonik adam çıktı ha. Komutanımda kas yok. Direkt hidrolik sistem. İyidir iyi. Ne işin var senin burada? Düğün için geldim. Düğüne sen de mi geliyorsun? Özel olarak rica etmişler. Erdem Bey söyledi, beni de yanlarında istemişler. Hem geline yardım ederim. Yani kına falan severim ben öyle şeyleri. Tamam. 1-2 saate çıkarız. Tamam. Ya ben dün söylediğim için senden özür dilerim.
Önemli değil. Fethi. Ha? Bu kız kim? Doktor hanım. Yavuz Üsteğmen'imle ne iş peki? Bir şey yok ya. Adamın gözünü kız görecek halim var abi. Sevdiğinin kırık çıkmadı daha. O da doğru. Yalnız kızın bakışları Üsteğmen'ime bir değişik ha. Biz boşuna demedik Brad Pitt diye. Hazırız. Geliyorum. Komutanım haberciyi bütün gün takip ettik. Çocuk bütün gün internet kafede oturup okey oynadı ya. Muhtemelen öyle haberleşiyorlar. Erdem Yarbay'ıma söyleyin, şifreli konuşuyorlarsa hemen çözün. Ne olacağı belli olmaz. Emredersiniz komutanım. Komutanım. Hadi hazırlanın. Düğüne geç kalmayalım. Emredersiniz komutanım. Başçavuş Ateş. Söyle Ateş. Komutanım şahsı dediğiniz gibi yaptık. Tamam. Bir gelişme olursa hemen haber verin. Emredersiniz komutanım. Ateş. Buyurun komutanım. Biz düğüne gidiyoruz. Kızım burada. Sana emanet. Emredersiniz komutanım. Oo komutanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun. Var mı bir durum? Hayır komutanım. Saat 8'den beri buradayız. Olağanüstü bir durum olmadı. Tamam, aynen böyle devam. Şu durumu sağ salim bir atlatalım mı? Kötü bir şey yok ya komutanım. Yok yok. Ya komutanım buraya oturmaya mı geldik Allah aşkına? Haydi hadi. Yok Muhtar, biz böyleyiz. Sağ ol. Hadi sen de kalk. İyi. Hadi sen de gel o zaman. Hadi buyurun. Sen kalkmayacak mısın? Yok, bugün değil. Ben bir geline bakıp geleyim. Evi ne yaptın? Arabayı ne zaman sattın? Evi ne zaman satacaksın? Ne haber? Nereye gittiniz? Geyik bunların hepsi ya. Of ben çok sıkıldım. İşim var şu an. Tamam da 2 laf et bari. Meşgulüm diyorum sana. Ay canım. Gören de dünyayı falan kurtarıyorsun sanacak. Orası hiç belli olmaz. Daha önce kurtarmışlığımız var. Okey oynayarak mı kurtaracaksın dünyayı? Bu okey değil. Başka bir şey. Delireceğim.
Delireceğim ben ya, delireceğim. Boş boş konuşuyorlar sabahtan beri. Delireceğim ben ya. Hazır mı her şey? Evet. Ay çok güzel oldu. Heyecan değil mi? Anlıyorum. Hadi bakalım gidiyoruz. Bekliyorlar. Allah mesut etsin. Allah bir yastıkta kocasın. Hadi kalk biz de tebrik edelim. Tabii. Hayırlı olsun. Allah mesut etsin. Ay ne güzel kına yakıyorlar. Ben de istiyorum. Yaparlar sana da. Sen iyi misin? İyiyim. Yok aga yok. Bunlar hiçbir şey konuşmuyor. Delireceğim ben. Oğlum ateş kafayı çalıştır. Oğlum ateş kafayı çalıştır. Ya sen ne arıyorsun? Söylesene be. Ben bir şey aramıyorum güzel kardeşim. Kafayı çalıştır Ateş. Ateş oğlum kafayı çalıştır. Okey attı salak. Nasıl? Okey attı. Tabii ya. Okey taşlarıyla haberleşiyorlar. Sar oğlum başı sar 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 sar.
ki bunlar? Koordinatlar. Saldıracakları yerin koordinatları. İyi de neresi? Ben harekat merkezine gidiyorum. Hanımefendi çok özür dilerim. Ben birden heyecanlanınca şey oldu. Yok. Önemli değil Ateş Açar. Ben gideyim. Hayırdır ne bu telaş? Komutanım bu gece bir yere basacaklar. Nereye? Bilmiyorum. Harekat merkezine gidiyorum. Anca orada öğreniriz. Komutanım, Çolak'ın saldıracağı yeri buldum. Koordinatları burada. Ver. Eyvah. Düğün mü oldu köy bu? Erdem Yarbay'ım da orada. Tim'e haber gönderin. Bölgeyi boşaltsınlar hemen. Saldırı riski. Emredersiniz komutanım. Sen de timini topla hemen çık. Emredersin komutanım. Beni yalnız mı bırakacaksın? Merak etme, yalnız değilsin. Nasılsın Azmi? Amca. Beni kurtarmaya mı geldin? Evet. Seni kurtarmaya geldim. Şimdi ben istesem seni buradan çıkarırım da bilirsin. Ama sözümü dinlememen çok pahalıya patladı. Çok. Terör örgütünün düğüne saldıracağı bilgisini aldık. Dikkatli olun, teyakkuz durun. Terör örgütünün düğüne saldıracağı bilgisini aldık. Dikkatli olun, teyakkuz durun. Komutanım terör örgütü saldıracakmış. Komutanım. Komutanım terör örgütü saldırı düzenleyecekmiş. Saldıracakları yer buranın koordinatlarını gösteriyor. Tamam. Komutanım burayı acil boşaltmamız lazım. Ne oldu? Saldırı tehlikesi varmış. Hemen sivilleri saklayın. Hemen. Tamam. Dur. Beni dinleyin. Hemen şimdi herkes korunaklı bir yere gitsin. Çabuk. Kadınları ve çocukları muhtarın evine. Korkmayın, biz buradayız. Yavuz ne oluyor? Yok bir şey yok. Dediğimi yapın hadi. 2 kişi yolun aşağısına, 2 kişi yolun yukarısına. Tamam mı? Emredersiniz komutanım. Siz de hemen kadınlarla beraber gidin. Göz kulak olun onlara, tamam mı? Komutanım bizi de sayın. Evelallah çarpışırız sizlerle. Ne olur siz arkada durun. Ne olur size de bir şey olmasını istemiyorum. Peki.
burada girin. Hemen, hemen. Burada kalın. Sakın çıkmayın. Sakin ol, tamam mı? Hiçbir şey yok. Merak etme. Merak etmeyin. Bir şey yok. Ne olur. Hayır, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sakin ol. Sakin ol. Hiçbir şey yok. Bir şey ister misin? Belki çok güzel canım. Ablacığım sakin ol. Bir şey ister misin? Sakin ol. Tamam. Patlayıcı kontrolü yaptınız mı? Yaptık komutanım. Temiz. Bir daha yapın. Bir araç yaklaşıyor komutanım. Herkes hazır olsun. Dikkatli olun. Durdurun. Durmazsa ateş edin. Çık arabadan çık. Ben düğüne gelmişim. Düğüne gelmişim. Araç temiz komutanım. Geri döndürün. Düşmanla işbirliği yapan köpekler. Hepiniz gebereceksiniz.
At silahını. Yaklaşma, gebertirim. At silahını! Siz burada durun. Kal orada. Kal orada Hilal. At silahını. Bırak o kızı. Hiçbir şey.